Kepala Dinas Sosial Kabupaten Pinrang, M. Rusli berharap korban terjangan angin kencang yang terjadi pada Jumat dini hari dapat bersabar dan tetap waspada akan kondisi cuaca yang menunjukkan curah hujan tinggi dan hembusan angin yang kencang. Hal ini disampaikan Rusli ketika menyalurkan bantuan dari pemerintah Kabupaten Pinrang kepada korban bencana angin kencang di Kecamatan Matiro Sompe, Jumat tanggal 2 April tahun 2021. Rusli melanjutkan, bantuan berupa bahan kebutuhan hidup, kasur, selimut, tikar plastik, dan kebutuhan sehari-hari lainnya, disalurkan dengan harapan dapat meringankan beban para korban, sembari membenahi kediamannya yang rusak akibat terjangan angin. Selain Dinas Sosial Kabupaten Pinrang, Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Pinrang, juga ikut menyalurkan bantuan pada hari yang sama. Senada dengan pernyataan Kepala Dinas Sosial, pelaksana tugas Kepala BPBD Pinrang, Mat Talatta juga berharap agar bantuan yang disalurkan dapat meringankan beban korban. Mat Talatta juga berharap masyarakat masih terus meningkatkan kewaspadaan, utamanya masyarakat yang bermukim di pesisir pantai yang rawan terdampak terjangan angin kencang.